This is video series Easy Lithuanian and part 5 about the present tense. We learned all the conjugations with those three different endings in the second basic verb forms a, I, and o. We learned all the conjugations. There was a sound alternation in the second conjugation I, and now in the previous video I said that there are two sound alternations in the first conjugation. That's why we learn it in the last video, not the first, because it may be a bit hard and unnecessary for beginners. So these are the alternations when the second basic verb form ends in cha or ja. So the first alternation is when the second basic verb form ends in cha. Kviečia, jaučia, liečia, pučia, siunčia, švenčia. Cha. Okay. Now, in singular second person too, cha before I turns to t. Because remember, when there is t before a soft ending, it turns to ch. And when the ending isn't soft anymore, because I isn't soft, it turns to t again, because there is no reason to be there. Tu jauti, tu lieti, tu puti, tu siunti, tu šventi. Because the ending e is soft, so t changes to ch. And I is a hard ending, so ch changes to t. I hope it's easy to understand. If not, post comments. Now let's practice with examples. Jis, jie, jos, kviečia, jaučia, liečia, pučia, siunčia, švenčia. Aš kviečiu, jaučiu, liečiu, pučiu, siunčiu, švenčiu. Tu kvieti, jauti, lieti, puti, siunti, šventi. Remember, it's the alternation in this person. It occurs in this person. Cha changes to t because it's a hard ending. Mes kviečiame, jaučiame, liečiame, pučiame, siunčiame, švenčiame. Or the shortened version, mes kviečiam, jaučiam, liečiam, pučiam, siunčiam, švenčiam. Jūs kviečiate, jaučiate, liečiate, pučiate, siunčiate, švenčiate. Or jūs kviečiat, jaučiat, liečiat, pučiat, siunčiat, švenčiat. There is another sound alternation, d and j. If the second basic verb form ends in j, like baudžia, leidžia, draudžia, žaidžia, sprendžia. In singular second person too, j before it turns to d, because remember, e is a soft ending, and when there should be before e, before a soft ending, it turns to j. And when the ending is hard, which I is a hard ending, j turns to d. There is no reason for j to be there when the ending is hard. It's there only when the endings are soft. For example, tu baudi, tu leidi, tu draudi, tu žaidi, tu sprendi. There is no j before a hard ending, but before a soft, it's j, žaidžia. Let's practice. Jis, jie, jos baudžia, leidžia, draudžia, žaidžia, sprendžia. Aš baudžiu, leidžiu, draudžiu, žaidžiu, sprendžiu. Tu baudi, leidi, draudi, žaidi, sprendi. Remember, it's the important person when j turns to d. Mes baudžiame, leidžiame, draudžiame, žaidžiame, sprendžiame. Or mes baudžiam, leidžiam, draudžiam, žaidžiam, sprendžiam. Jūs baudžiate, leidžiate, draudžiate, žaidžiate, sprendžiate. Jūs baudžiat, leidžiat, draudžiat, žaidžiat, sprendžiat. That's it.